Wid tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ mazal-aɣ deg usmekti n tmettant, n tmenɣiwt n unaẓur-nneɣ ameqqran Lwennas Meɛṭub, yenɣan di ass-agi di 25 yunyu di 98, tura 22 iseggasen yezrin ɣef tmenɣiwt-ines. Nekkni akka i nuɣ tannumi di TQ5, ad d-nettawi tinagin ɣef wigad i nḥemmel, ama d Yidir, ama d Meɛṭub, ama d Sliman Ɛazem, ama d wiyaḍ. D tinagin ur nelli am tiyaḍ, acku nruḥ nettɣizi-d ayen ahat urǧin walan neɣ slan Yiqbayliyen ɣef wigad-agi akk i nḥemmel. Tikkelt-a, ad nruḥ ar Lmarikan, Lmarikan din ay yettidir yiwen n Uqbayli. D Aqbayli, qqaren-as Rabaḥ At Tumɣar, taddart Tgemmunt Ɛezzuz, taɣiwant n At Maḥmud deg At Dwala. Dinna yettidir seg useggas n 88, aṭas aya, 10 snin uqbel ad yemmet Meɛṭub Lwennas. U am akka teẓram, Meɛṭub Lwennas iruḥ ar Lmarikan, iruḥ ar Lmarikan, iḥewweṣ-itt-id seg usamar s amalu, si New York alamma d San Francisco, anda ma tecfam tella yiwet n tkasiṭ anda i d-iṣewwer din. Maca aṭas ur neẓri ara anwa i yellan deffir n tirza n Meɛṭub Lwennas ar Lmarikan, d waki i tettwalim akka tura, d gma-tneɣ Rabaḥ At Umɣar. Azul fell-ak a Rabaḥ. Azul a gma Racid, amek iga gma Racid? Amek iga baba di Kanada, tawacult? Tanemmirt, amek nwiɣ akka di Lmarikan, aql-aɣ ça va. Acu kan, Rabaḥ, tura akka d-tesliḍ keččini, tajmilt-ik meqqret mliḥ mliḥ, acku ahat ukan ulac-ik, ur neqqar ara ur d-yettili ara, ur d-tili ara tirza n Meɛṭub ar Lmarikan, maca ad d-tili akken nniḍen, keččini aṭas i tuzzleḍ fell-as, aṭas i tɛettbeḍ bac ad t-id-tawiḍ ar Lmarikan, ur neẓri anda akk acu n tmeɣriwin i d-ixdem dinna, acu amek i d-tella tirza-ines, i s-yefreḥ aṭas, aṭas. D tirza i d-yeǧǧan deg-s later aṭas, aṭas, i s-yenna dɣa yusa-d ar Kanada imiren. A wi yufan ad d-teḥkuḍ akk amecwar-nni, amek i d-tusa yakk tikta tamezwaru i wakken Meɛṭub Lwennas ad igzem agaraw n Latlantik, wakken ad iruḥ ar Lmarikan n ugafa, ladɣa iwunnak n Marikan yedduklen, les États-Unis d'Amérique, akked Lkanada, a wi yufan ad ɣ-tt-id-tawiḍ akk yiwet yiwet. Tanemmirt a Racid a gma, azul akk win i d-yettnezzihen. Tis snat aql-i di tmurt, mačči di Marikan, aql-i ussan-agi yeṭṭef-iyi le confinement dagi. Suref-iyi, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, di tmurt i telliḍ, acku truḥeḍ, waqila ulac l'avion ad k-id-yerr, teqqimeḍ din, akka. Les avions llan, am akken i s-yenna Meɛṭub, ad t-irḥem Rebbi, leɛmer-iw, leɛmer-iw, akka yeqqar-d yiwen di taddart, yenna-k leɛmer-iw, leɛmer-iw, wid urar i d leɛmer-iw. Donc, han, aql-i dagi si le 15 janvier. Enfin, oui, c'est fait, effectivement, quand même, aql-i dagi. Donc, alors, ad d-nuɣal ar Lwennas, ad t-irḥem Rebbi. Asmi d-yusa ar Kanada, c'était Tafsut, l'association, tidukla-nni Tafsut, i t-id-iɛerḍen. C'était mon cousin Johnny Belmiloud i s-ixedmen le contact akked Tafsut. Umbeɛd, bien sûr, yewwi-d. Suref-iyi kan a Rabaḥ, Tafsut Imaziɣen, l'association Tafsut Imaziɣen, akka isem-is. Tafsut Imaziɣen. Tidet, tidet, d ṣṣeḥ, gma-tneɣ Rabaḥ, tadukli Tafsut Imaziɣen, llan ad tt-lḥayen imeɣnasen i yellan dagi gar imezwura, ladɣa yella Belɛid Ɛebderrezzaq, akked tmeṭṭut-is Wiza Mimun, akked imeddukal i yellan yid-sen akka, Milazeb, Abdelqader, akked isem-is, Qader Milazeb, akked Ɛmer Arab. Kemmel awal-ik. Alors, donc, mi d-wwḍen, usan-d ar, ixdem-asen le contact Johnny Belmiloud, un cousin d'ailleurs. Donc, wwin-t-id ad yecnu netta akked Newwara. Akked Newwara. Taswiɛt-nni i d-, En 93, hein? 93. 93, normalement. Ok, 93. Yennayer, yennayer 93. Suref-iyi a Racid, ur ceffuɣ ara, ar taggara-agi tettuɣ, ttruḥunt di, donc iruḥ-d, tedda-d Newwara yid-s, idda-d winat, idda-d Caɛban Nayt Yusef. Ad as-nini azul, ama i Newwara, ama i Caɛban, akken i d-ddukin, Nayt Yusef. Idda-d, iwwi-d adrabki dagi, adrabki akk nsikkaten dderbuka dagi sɣur-neɣ si Tewrirt, taddart-agi ar tama-tneɣ, taddart-is netta, illa Henni akked Madur Henni akked, non, Madden Ferḥat akked Madur Henni, yisem-itsen. Alors, xedmen spectacle. Nekkini Racid a gma, yessawel-iyi-d, yenna-d voilà, aql-i nawḍeɣ ɣer Kanada irkul, yenna-k sɛiɣ lviza ar Sina, dɣa c'était très bien, nniɣ-as ihi ad nruḥeɣ ad ḥeḍreɣ i le spectacle, mbeɛd ad k-id-awiɣ ar New York. Donc, taswiɛt-nni, d'ailleurs, je précise bien, imar nekkini lliɣ ɣer Krim Ubuɛaw. Tessneḍ Krim, bien sûr. D ameddakel, Karim, nettak-as azul, Karim Buɛaw, d ameddakel, oui. Nettak-as azul. Voilà, vraiment quelqu'un de formidable, un frère, un ami, vraiment, je le remercie. C'est un frère. Ayen i d-nniɣ, drus fell-as. Voilà, akked la famille-ines et tout ça. Donc, mi yekfa le spectacle, nruḥ-d s tkeṛṛust, nekkini i d-iwwin si Lkanada, cfiɣ d yiwen usemmiḍ, nruḥ-d. Zad ussan iɛeddan, xedmen, Rachid, ça c'est important. Xedmen Berbère TV une interview i warrac i yellan di les États-Unis ɣef Meɛṭub. Donc, tagi c'est très important à le mentionner. Nnan-as, et mon cousin aussi, c'est un cousin aussi, Merzuq Ɛlac. Kamal Tarwiḥt ipozi-as une question à Rachid a gma. Yenna-as, ḥku-yaneɣ-d l'histoire du policier-nni i yecfan ɣef Meɛṭub, beaucoup i d-yeṭṭef Meɛṭub. Finalement, ẓriḍ, Rachid, ce n'était pas un policier, c'était un pafiste, c'était un douanier. Un policier des frontières. Ẓriḍ amek i teḍra l'histoire, a Rachid, dagi ad tt-id-mentionniɣ. Mi d-nruḥ, iruḥ-d kan, ur d-tedda ara Newwara, Newwara truḥ-d après ar New York ar ɣur-neɣ. Donc ruḥeɣ-d nekkini, Caɛban Ayt Yusef akked Lwennas, akken i d-nruḥ. Mi d-newweḍ, a Rachid, à les frontières, c'était des pafistes américains. Umbeɛd, Lwennas, il avait plus de 10 000 dollars ar ɣur-s, yewwi-d idrimen akk yid-s. Donc, ur ten-id-déclaré ara, donc on a eu un petit problème. Xaṭer il fallait, ma tesɛuḍ plus de 10 000 dollars, ilaq ad ten-tdéclariḍ. Mbeɛd bdan i ttfuyin. Mi ttfuyin, a Rachid, wayan, abbuḍ-is d aɣerbay, ikribli akk les balles. Dɣa, ils se sont étonnés, mbeɛd win il a commencé à lui poser des questions, yuɣal, bien sûr, par respect, mbeɛd yenna-as, err iceṭṭiḍen-ik i kullec. Mbeɛd, win il a commencé à lui raconter, Rachid, ce qui s'est passé, ce qu'il fait. Mbeɛd, vraiment, le policier, il était impressionné quand même. Quelqu'un qui a, il dit, je suis berbère, je me bats pour tutlayt tamaziɣt et tout ça. Umbeɛd, Rachid, donc il a été gentil, neɣ le pafiste-nni. Donc, yewwi-aneɣ akka ɣer le salon, nekkini, Caɛban, netta, nqeṣṣer. Ruḥ a zzman, ruḥ a zzman, akken i qqaren s teqbaylit, a Rachid. Yiwwas, ça fait même pas 2 ans de ça, 20 ans après cet événement, iɛedda-d Kamal Igman, le chanteur, Saïd Lahsen, akked Hakim Ayt Idir, que je salue au passage, bien sûr. Ruḥen-d ar New York, akka ad sɛeddin 3 jours. Donc, ils m'ont appelé, nnan-d aql-aɣ ad naweḍ, ad k-naf di New York, nniɣ-as ok. Mi d-wwḍen, a Rachid, à les frontières, winat, Kamal Igman avait un passeport français, Saïd Lahsen yesɛa un passeport canadien, Hakim Ayt Idir yesɛa français. Mais les noms-nsen, bien sûr, Kamal Ghazi, Ayt Idir, Saïd Lahsen. Le pafiste, il a commencé à dire, mbeɛd yenna-as i Kamal, qu'est-ce que vous faites ? Yenna-as, je suis chanteur. Dɣa yenna-as, est-ce que vous êtes chanteur arabe ? Dɣa, c'est-à-dire, il s'est révolté. Yenna-as, non, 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 je suis chanteur berbère et tout ça. Mbeɛd yettaḍsa le pafiste-nni. Berbère. Yenna-as, donc vous êtes les, yenna-as, oui, nous sommes les trois berbères. Eh ben, yenna-as, je vais vous raconter une histoire. Yenna-as, ça fait 20 ans de ça. Yenna-as, c'était moi qui avais contrôlé le chanteur qui a été assassiné, Matoub. Alors, yebda yasen-d-iḥekku ce qui s'est passé, yenna-as, je l'ai vu. Bac ad teẓreḍ belli, yenna-as, c'était un grand homme. Tfehmeḍ tura, ma attan l'histoire du policier-nni. Le destin, voilà. 25 ans, 25 ans plus tard, le même douanier d-imlalen akked Kamal Igman. Exactement. Si tmettant, 25 sna deffir, en 93 i iɛedda Matoub Marikan, janvier. Kamal Igman yusa-d akka i d-tenniḍ, il y a 2 ans de ça, ça veut dire 20 ans si tmettant Matoub, yeɛni 25 ans seg wasmi d-iruḥ ad daki Amrikan. C'est lewhayem, yecfa ɣef annect-nni parce que yecfa, parce qu'il l'a marqué. C'est-à-dire, ad yili un chanteur am akken i yefkan tudert-is pour sa langue quand même, c'est, je pense, ɣur-neɣ kan ar Leqbayel, kan yella tagi, yeɛni, entre parenthèses. Donc, Rachid a gma, Yuɣal, donc, yewweḍ-d, yeqqim ar ɣur-i mi ara nezdeɣ di Times Square, di le centre de New York et tout ça. Et bien sûr, donc tout le monde, yakk lɣaci yakk ẓran belli dinna i yella, voilà, nekk weqt-nni lliɣ célibataire, donc ila Caɛban i kullec. Wa la vérité, mbeɛd les gens akk beqqun ad t-ẓren. Beqqun akk medden ad t-ẓren. Ẓid Racid, il n'a jamais refusé quelqu'un, ad iyi-yettnuddum, mbeɛd nniɣ-as nekkini, ẓid wagi mačči d axxam-iw, d axxam-ik, xdem akken i k-yehwa. Win tebɣiḍ ad t-id-tɛerḍeḍ, ini-ak ẓid a Rabaḥ. Ini-ak ur ɣelleq ara tawwurt. Ini-ak fehmeɣ iɣriben, je sais que, ini-ak ay win i yebɣan ad d-yas, ansuf yis-s akken i qqaren. Ẓid Racid, ad iyi-yettnuddum akka ad iggan ɣef ufutay, akken ad iṣuni yiwen, il va faire tout bac akken agiṭar, nezga nxeddem timeɣriwin, mais c'était vraiment, umbeɛd acu yeḍran? Donc, on a pris contact akked warrac la Californie, toujours, winat, Marzuq Ɛellac. Umbeɛd, déjà, uqbel ad bduɣ, umbeɛd, imaren tella l'association-nneɣ, akka. Akka, d'ailleurs, c'était grâce à cette action que l'association-nneɣ tuɣal tettwassen. Dɣa nniɣ-as a weddi, nniɣ-as tura muqel, nniɣ-as tura a weddi, nesɛa l'association dagi, ini-ak ẓriɣ i kullec. Uqbel ad s-d-iniɣ, ini-ak waqil tqesdeḍ-d un spectacle. Tfehmeḍ neɣ da? Ba nniɣ-as atan tfehmeḍ-iyi. Dɣa ini-ak y a pas de problème. Ini-ak, dɣa Rabaḥ, ad smektiɣ kan imiren, tella l'association Tafsut Imaziɣen di Montréal, tella l'association akka, Association culturelle Amazigh d'Amérique. Xedmen aṭas isenfaren i teqbaylit, i tmaziɣt s umata. Nettak-asen azul seg wasmi d-bdan aṭas aya. Nitni mazal-iten akka xeddmen ayen igerrzen. Kemmel awal-ik. Voilà, mbeɛd imaren, donc, même di akka imaren, d nekkni, axaṭer d nekkni d la base, lliɣ nekkini, ila Richie, ila Joseph, ila Jimmy, ẓriɣ ara d-rnuɣ akk, axaṭer ad yessurfen kan ugad-agi, ur ten-id-ttadder ara, xaṭer deg waṭas yid-neɣ. Donc, taswiɛt-nni, a Racid a gma, même en Californie, ila gma Yeḥya, par exemple, c'est-à-dire, même nesɛa, ẓriɣ, nexdem l'association, vraiment, c'était incroyable. On avait, ama d-tiniḍ, six régions, sept les régions. D Rabaḥ belli akka, wakken Marikan meqqret aṭas, tebḍa d timnaḍin. Donc, tella akka i yebḍan ɣef setta les régions, akka. Exactement. Kemmel. Donc, nekkni nexdem un spectacle. Nniɣ-ak, nniɣ-as i Yunas, ini-ak avec un grand plaisir. Ini-ak ur ttruẓut ara aqerru-nwen. D'ailleurs, a Racid a gma, la recette ur yewwi acemma, nexdem une recette. Tewwi-tt, ini-ak, non, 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 ini-ak ur d-qqaret acemma, ini-ak wagi nwen, nexdem un spectacle, ferḥen medden, usan-d Racid de partout. Usan-d vraiment, surtout mi ẓran akk medden d Maɛṭub et tout ça. Wagi di New York, a Rabaḥ, di New York, i neɣ? Wagi di New York, 49th Street, c'était di Manhattan i yexdem un spectacle. Donc vraiment, c'était formidable. D'ailleurs, d win i d aɣ-ifkan d les spectacles, axaṭer xedmen deux spectacles, yiwen di New York, yiwen di la Californie. D wagi i s-ifkan isem i l'AKA. D'ailleurs, même dinna, mi mbeɛd, même di la photo, di la cassette-nni d-issufeɣ imaren, d'ailleurs la photo-nni ar ass-agi ur neẓri ara wi tt-id-iṭṭfen, xaṭer nruḥ à trois nekkini, ila yiwen yesɛa taddart-nneɣ akked netta. Yesɛa dagi d-iqqaren nekk i tt-id-iṭṭfen, nekk nniɣ-as nekk i tt-id-iṭṭfen. La statue-nni di la statue de la Liberté. Ad tt-id-ttwalin ugad akka, ad tt-id-ttwalin, la jaquette-nni, la cassette, necfa-yas, i d-ixedmen di Marikan. Voilà. Safi d keččini neɣ Isɛad, yiwen deg-wen i tt-id-iṭṭfen. Isɛad, akken i nella, akken i nruḥ à trois, cfiɣ yiwen usemmiḍ, wa Racid, yiwen usemmiḍ, nekkini d'ailleurs, lliɣ ɣummeɣ arkul, ebba, Yunas iruḥen s tkravat, akustim, ur s-yuki ara akk usemmiḍ incroyable. Ur s-yuki ara. Umbeɛd, donc, nniɣ-ak mi yekfa le spectacle-nneɣ umbeɛd, dɣa ssawlen-as-d warrac-nni si la Californie, am akka, wid-nni nnan-as, nekkni dagi, ad xedmen un spectacle, ini-asen, un gala, ini-asen, y a pas de problème, ini-as, avec un grand plaisir. Eh ben, iruḥ Racid, netta i d-yuɣen ayen, billet si lǧib-is. Rebbi-yas i lǧib-is, tfehmeḍ amek? Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ bac ad teḍseḍ. Netta, comme yezweǧ akked Saɛdiya. Donc, Saɛdiya txeddem ar Air France, Air Inter i txeddem. Donc, automatiquement, yesɛa la carte de Air France. C'est comme ça qu'il voyage, iruḥ ar Brésil et tout ça. Donc, yesɛa les réductions, probablement, ad yettxelliṣ s 10% peut-être. Yiwwas neḍsa bac ad aɣ-d-isseḍs, nessaweḍ-it akked Jimmy, ameddakel-iw din i yella di les États-Unis, azul a Jimmy. Eh ben, newwi-t ad n-déposer di l'aéroport, ad iruḥ à la Californie. Eh ben, mi iruḥ, netta acu, yefka-yasen la carte-nni n Air France. Parce que yesɛa le droit de voyager avec yakk les compagnies nniḍen. Sɛan une convention gar-asen. Umbeɛd mi s-d-yenna win, est-ce que vous faites? Mi yewwa yefka-as Air France, yenna-as, je suis pilote. Netta d amesxar. Yenna-as, je suis pilote, ah. Umbeɛd mi win as-nni-as meskin, yerra-as pilote. Umbeɛd mi d-yeffeɣ ɣer berra, nnan-as, drewceɣ. Nnan-as, ini s-tenniḍ pilote. Yenna-k, nnan-as pilote, qad ini ad s-iniɣ. Nnan-as, mi yekk ad iyi un malaise, le pilote ad yesɛu un malaise di l'avion. Nnan-as, ẓriɣ belli kečč ad siwneɣ la cabine. Ayen akka ad nehreɣ, il est où le problème? Tfehmeḍ, bac ad teẓreḍ belli Dda Muḥemmed. Donc, Racid yuɣal, ikemmel ar Saynat, ikemmel ar la Californie, dans le même dîner, xedmen-asen un spectacle, et toujours les deux recettes, c'était akka i t-iwwin. Il n'a jamais pris un sou. C'est am akken i qqaren, netta, il a toujours dit, yeqqar-ak nekkini aql-i xedmeɣ ɣef teqbaylit, xaṭer d Leqbayel i yi-yefkan isem. Voilà ce qu'il disait. C'est pour ça ur icennu ara s idrimen di tmurt n Leqbayel. Mi d as-tenniḍ, wa kini, donc, d Leqbayel i yi-yefkan isem. Voilà. Saɛdiya, ẓriɣ belli isem-is Marikan tmerkat aṭas, aṭas. Iruḥ am win iferḥen, ladɣa iruḥ yeẓra des Amérindiens, xaṭer ccɣel, am akken ɣur-s, c'est un lien gar Imaziɣen, les autochtones d'Afrique du Nord, akked les Amérindiens d'Amérique du Nord. Donc, il a été marqué par le voyage-nni, yezga ad d-iḥku fell-as, hein. D'ailleurs, iṣewwer-d akked Voilà, non, non, dagi, akken yettutun les Indiens, atni, lekwir-nsen, iṣewwer-d. Iruḥ même di Lkanada, iruḥ ar une réserve. Iruḥ ar les Indiens. Iruḥ ar les Indiens. D'ailleurs, dɣa d Kader i s-d-yuɣen waqila, ayen ad t-ines, Kader Melazem i s-d-yuɣen di l'anniversaire-ines, xaṭer teṭṭef-it l'anniversaire. Ẓid Racid asmi d-iruḥ ar New York. Netta parce que yeqqim 2 mois, yeqqim ɣur-neɣ di New York. Yeqqim quelque chose comme ça, 2 mois. Iruḥ trois fois, mine de rien. Alors, yeqqim 2 mois. Donc, mi yeqqim, unat kad, Caɛban Ayt Yusef yuɣal ar Fransa. Mais, alors, Ɛmer Arab, Kader Melazem, akked Newwara, ruḥen-d ar New York, wwin-d Newwara. Xedmen-as une surprise, c'était le jour de son anniversaire. Tfehmeḍ ma? Kader yuɣ-as-d acapu-nni wala les cow-boys. Janvier, voilà. Axaṭer yuɣ-it yeḥya janvier, akked-neɣ dinna i yella. Kader yuɣ-as-d acapu-nni les cow-boys, cfiɣ mani ḥud di New York qqaren-as akk Dandy, mi ara d-yeffeɣ lfilm-nni Dandy. Crocodile Dundee, donc yesɛa acapu, dɣa ssawalen-as Dandy di New York. Dandy à New York, lfilm. Voilà, exactement. Donc, umbeɛd, donc, ruḥ-d Newwara. Le 24 janvier i ilul, en 56, donc l'anniversaire-ines, effectivement, 24 janvier. Effectivement, donc yella yid-neɣ. Akken i nesɛedda l'anniversaire, ɣur-neɣ i nexdem l'anniversaire, ɣur-i di Times Square, imar-nni zedɣeɣ di l'appartement-inu. Dinna i nfiti l'anniversaire, umbeɛd nniɣ-ak-d, dɣa quelque temps après, truḥ, tusa-d Newwara, umbeɛd nuɣal ar Kanada, yedda yid-sen winat, Caɛban Ayt Yusef. Donc, Meɛṭub yeqqim le reste, un mois, 15 jours, weḥd-s akked-neɣ, quoi. Teẓriḍ a Racid, ad twehmeḍ, neɣ jamais irrufizi yiwen. Axxam-nneɣ toujours yezga yeɛmer, yenna-d Rabaḥ, yenna-d ur tettrufizi ḥedd, yenna-d Yeqbayel, au contraire, yenna-k tant qu'on est là, y a pas de problème. Tfehmeḍ, win yebɣa ad d-iruḥ ad yekkes ixix, aql-aɣ dagi ɣur-s et tout ça. Umbeɛd la vérité, umbeɛd Racid, ur yettɣimi ara deg uxxam, parce que chaque jour ttruḥun-d les jeunes, wigad akk, ttɛaraḍen-t, donc jamais yeqqim deg uxxam. Ay ma d tameddit kan ad d-ikcem. Ay ma d tameddit kan ad d-ikcem. I tmeɣra, amek i tɛedda tmeɣra? Tɛedda mliḥ? Le spectacle-nni. Ah, c'était Karim Bouaour, yefka-yi-d la cassette-nni n tmeɣra-nni. Effectivement. On a, en VHS. Ah oui, yefka-yak-tt-id. Yefka-yak-tt-id. Donc, rriɣ-as, meɛna ilaq ad tt-ssutreɣ ad ɛniɣ, i wakken ad, xaṭer enregistré-tt quelque part, c'est pas vrai. I wakken ad tt-id-rreɣ s wudem ki umḍin-agi, le numéro, i wakken ad tt-id-nesɛeddi plus tard. Kemmel awal-ik. Karim Bouaour, d'ailleurs, ad k-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ. Wa Rachid, wallah, ad ak-tt-id-ḥkuɣ. Rachid, ad ak-tt-id-ḥkuɣ. Krimou, c'est un grand, mais ad k-d-iniɣ. Yefka-yi-d, wallah, ad k-id-sseḍseɣ kan akka cwiṭ. Alors, le spectacle n Lwennas. Bien sûr, teẓriḍ amek c'était pour la première fois un Kabyle i ixedmen un spectacle di New York. On était tous fiers. Tout le, tiwawin-nni akk i d-iruḥen arkul, kima nniɣ célibataire. Tiwawin i d-iruḥen arkul, yessat-d arkul, amek i s-qqaren, yessat-d akk lfeṭṭa et tout ça. Umbeɛd, ce qui s'est passé, Rachid a gma, nekkini, bien sûr, rriɣ un costume, yessiɣ abernus. Abernus-nni, ukreɣ-as-t-id i mmi-s, i lkuzayn-inu i ǧǧan di Lkanada. Yeǧǧa-yi deg uxxam-is, qelbeɣ-as-d, akreɣ les cassettes, ur ufiɣ ara, ufiɣ abernus, netta n jida-s, yeḥmi jida-s. Johnny, ukreɣ-as-t-id. Johnny, nsellem fell-as, atan yettɛac di Vancouver. D'ailleurs, di Vancouver. Ma yella d-yesmeḥsis, ad s-iniɣ di leɛnaya-k mi d-tessawleḍ, aṭas akka i sliɣ i ṣṣut-is. Kemmel. Voilà, exact. Alors, ẓiḍ a Rachid, mi s-d-ukreɣ abernus-nni, eh ben, d la caméra-agi n Krimou qui m'a trahi. Mi d-ifilmi, Krimou yesɛa-as-tt-id di Lkanada. Johnny yettmuqul armi d-iwala kini s ubernus. Yeẓra ur sɛiɣ ara abernus. Eh ben, ass-nni i d-iwweḍ. Iman i d-iṭṭef lbis, iwweḍ-iyi-d, yenna-d: "Awi-d abernus n jida." Attan acu d, fkiɣ-as, wellah ma yekcem-d même pas s axxam. Iruḥ-d si Montréal a Rachid, iwwi, yenna-d: "Awi-d abernus." Yenna-k: "Ula ẓriɣ jida i t-id-yuɣen." Fkiɣ-as abernus, il a fait demi-tour. Iruḥ-d si Montréal à New York, bac ad k-d-yefk abernus n jida. Incroyable. Il a fait 7 heures, 7 heures aller, 7 heures retour. Cfiɣ am ass-agi. Mi d-iruḥ, nekk ɣileɣ wi yemmuten, fqeɛeɣ, yesṭebṭeb-iyi-d ɣef tewwurt, yessen axxam. Yenna-d: "Wala abernus," yenna-k: "Ẓiḍ jida i t-id-yuɣen, awi-t-id." Fkiɣ-as abernus, yuɣal-d yeqqim ad taṣ, yenna-k: "Iruḥ, voilà l'histoire." D'ailleurs, même Krimou, il connaît, voilà, la caméra-ines i yezzenzen. Krimou, c'est un grand militant, c'est un intellectuel, et voilà. U daɣen, acu i ḥemmleɣ di Krimou, c'est un archiviste. Yettarchivi aṭas n leḥwayeǧ. C'est une bibliothèque. Netta déjà aqerru, c'est une bibliothèque. Mais qui disait pourquoi je parle. Wigad akka i d-yettwalin TQ5, ad s-nexdem tadwilt i Krimou Bouaour, ila win ad sellem. Kemmel. Voilà, Krimou, c'est un frère. Mais Krimou, nekkini, ayen i d-nniɣ drus. Donc, le spectacle, iɛedda, ruḥen, teẓriḍ amek, il y avait des gens qui ont fait 5 heures de vol. C'est juste bac ad ẓren Meɛṭub. D'ailleurs, mi yekfa akk le spectacle, llan wid i d-yewwḍen msakit en retard. Wellah ar d cfiɣ yiwen, ur cfiɣ ara isem-is, vraiment. Yenna-k: "Wellah ar a Rabeḥ," yenna-k, "ẓriɣ." Yenna-k, akka, yenna-k: "Au moins, kan nqeṣṣer, neswa un café." Eh ben, mi s-nniɣ, yenna-k, mačči kan d le café, tfehmeḍ? Yenna-k, mačči kan d le café, tout le monde, vraiment, iɛǧeb-iten lḥal, c'était très bien, yenna-k, netta ixef kan isem i winnat. Mbeɛd iruḥ ɣer la Californie, ixdem-asen dinna spectacle daɣen, ixdem-asen spectacle dinna. Voilà, donc tura, a Rachid, d kečč i d journaliste, asteqsi din-ik, tura, nekkini, yerbeḥ. Tura, ad nruḥ s aḥric wis sin. Wagi, c'est la première étape, le premier voyage n Meɛṭub, Marikan. Illa-d wis sin, tedda-d Saɛdiya, tameṭṭut-is, sina, akka. Non, tameṭṭut-is truḥ-d après. Ḥku-d ihi, après, donc, l'affaire. Mais mi yeqqim ɣur-k 2 mois et demi, neɣ acḥal yeqqim di Marikan, yuɣal, après, mi d-yuɣal. Mi d-yuɣal ar Marikan.